Jatana Sharikaham Kana 28 November KOKBOROK Scriptno Tripura Bodo Tini Rengsrengnai Rokni Wansok Mungno Wansok Yawaino Tini Khaka Mungno Sengjak Yawaino Bangla Bai Tripura Board Te CBSE Board Salu Khaina Bagai Je decision state government ne o decision no kebengai khana sing subdivisional wise jegana kokni doptor tongo rajya sarkar ni শিক্ষা বিভাগ ni boni bisingtwi sing higher education no sing notice khayai CBSE board no notice khayai tei Tripura Board of Secondary Education no notice khayai deputation relai thanibo jottono sing kha baksa khuk baksa ke joto hasteni lukrok tei joto khagnang Tripura sarok ni chubacho tei support ni bisingtwi joto rengsrengnai rok no norok guide khaide aboni bisingtwi khanani chini deputation no success klaina bagai jotono bwskang sgangai phaitang ke jotono khanani bangai tiar tongbai thang tei joto okra ronobo chubacho khaina bagai koimung narokjao jate khanani Tripura sarokni kokthai ni tei KOKBOROK ni tei TISF ni je chobao Tripura sani chobao noroni jottoni khukphang sakphang tei chubamung nango o chubamung tei o wansokmung no kobokna bagui no tini Facebook live kisa phaimani jottono chini KOKBOROK ni bagui norok khorang thansake o Tripura sarok bachama jaga norok logirbai di TISF ayoglok thung bubak ra